Makita iti video tinalinteg a panagdalya sa ti tricycle iti kalsada apaset ti Abra Kalinga Road iti Zone 7 Bangked agarup alas 6 iti Malim Kalman. Ti saan a mabayag nadungpar na ti nakaparada a motorsiklo iti igid ti kalsada. Iti investigasyon ti tricycle ti paawi din iti budak tayom a minaneho ti 53 tawen na a tricycle driver. Dito'y Aerox tayo ang lugan, ma'am. Nakaparking lang. Agururay lang ito'y igit ti kalsada. Idi dito'y nakatricycle. Ti black motoposh ket pan na dinumpar. Dito'y nakaparking motor. At dali ni siya na kita main ti CCTV, ma'am. Adali ni siya na nga motor di sangon na. Idi paglisin na. Ket dito matan may isang nakaparking nga motor tinadumpar na ti igidan. Imbes asardangan na, ginanda ti tricycle atarayan tinadumpar, ngem na sabat, tagpatpatrolya a police mobile ti Bangged. Tinakasan na rito'y baglangan, ma'am, that time, da kami DJ naira na. So na-apprehend mi so na. Masigod. Ito'y batog, ma'am, ti paunag iti barangay Lingtan. Ito'y nagbautan ti Zone 7 kan patokan nay. Di kami pinakitungtong na kanya kat hangag susurot na medyo nabarta tahan na pa yung may takder di bagbagi na halos. Madamamet nagpapaimbag iti ospital ti driver ti motorsiklo, ken adan iti inisyal a nagsaritaan da iti tricycle driver. Natiketan met dayto iti reckless driving, ken driving under the influence of intoxicating liquor. Kabayatan na, babaen iti bilag ti search warrant, balagyan na kemeg ti 37 tawen na a tricycle driver, a residente ti Sagap Bangged Abra ita agsapa. Naala itikot na ti caliber 45 ken caliber 38, magazine ken bala. Imunan iti daytoy, may sa concerned citizen ti nang-report ken kuana, seknan ti panagputok na ti paltog. Idi napalpalabas nga aldaw gamin, ma'am, ada report nga may ditoy na dumanon ti station mi nga nagputputok so na ti paltuog. Tunggal makainom, agputok ti paltuog na. Ket may digi may isang concern nga residente ti Sagap. Kanya kitoy may naimpulong ket isigod-sigod nga nag-act tayo. Agpadang nga awan tinaidatag na a dokumento dagiti paltog na. Sumango daytoy ti reklamo ti panaglabsing ti Republic Act 10591 wenno Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Dagiti nabalaygian nga operasyon ti pulisya ket sungbat ti nainget apan nangipatungpalda iti linak ken talna iti ili. Ket iso ti sumbat mi digi agkagsasaruno nga mapaspasamak diti idite nga Abra. Ket namnaman nyo po nga tultuloy ti PNP tapno maprepentaran to meten tagiti kang asti nga agsisimilar nga mapaspasamak diti idi tayo. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.